Bia kä mal kä Nuer Online TV, wut ɛ guic yɛn ɛmɛ, cɛ nɛy ti 42 cɛ kɛ näk, kä nɛy tin cɛ näk kɛ mɛn rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi. Tɛm ca jɛ kɛp kumɛ, banɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ näk kɛ mɛn banɛ jɛ kulɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ dee jiök ɛn wä ji̱n, ɛ nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid bä kä jɛn channel ɛmɛ, der subscribe, kä der notification bell der jɛ tuany. Kop lɛr in kɔn ti no̱o̱ŋ kɛ ɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱r jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö di yɛn ɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn wut ɛmɛ, wut ɛ ci mɛn di 42, cɛ kɛ näkɛ, duɔ̱ɔ̱p dan näkɛ kɛ banɛ jɛ jek, kä kap dan ca kɛpɛ bɛ, kumɛ Kenya kiɛ kä nɛy ti kɔn ti la di̱i̱ni kä Nairobi, banɛ jɛ lat kɛɛl kiɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Go̱r nɔ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn ci ri mɛn ca lar yɛn ɛ wän kɔn ɛmɛ dɛn ni kɔ̱kiɛn derɛ kɛ tɛk. Wut Kenya cɛ mɛn ti cɔp kɛ 42 cɛ kɛ näk. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut mi ci mɛn ti 42 cɛ kɛ näk kä ca jɛ lat kɛ channel ti go̱o̱l kiɛ kɛ media ti go̱o̱l, mɛn ni media ni nyiŋ South Sudan ce̱tkɛ mɛn te Eye Radio kɛnɛ Radio Tamazuj. Ɛn garɛ guiɛn ɛmɛ, cɛ mɛn ti 42 cɛ kɛ näk, ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛ gɔaa. Kɛn mɛn ti 42 tɔ näk kɛ rɛy wec kä Kenya. Cɛ kɛ näk kɛn mɛn ɛ tɔni, mɛn ciekdɛ bä mi te rɛydiɛn kɛn mɛn ɛ tɔ bä cɛ jɛ näk. Jɛn cɛ kɛ näk kɛɛl gua̱a̱th kɛɛl. Näk kɛ kɛl kɛɛl la ram ma näk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ɣöö la ka naŋ dhɔrɛ bɛ kɛ ɣöö näk. Tuɔk kɛ näk mɛn ti kä Nairobi kɛ ruɔ̱n 2022. Wänɛ kä ruɔ̱n 2024 kua jɛ lɛ kä pan, nɛy tin kɔn ti la di̱i̱ni tin te rɛy wec kä Nairobi kiɛ kä Kenya. Ca wut mɔ ca jɛ kɛp ɛ lo̱c jɛn, ca jɛ wä jɛ kä club kiɛ gua̱th dan na ŋa̱r thi̱n. Ɛn wut mɔ ca lat ni wä jɛn cɛ mɛn cɛ kɛ thuk ɛlɔ̱ŋ, duŋni wä nɛy ti kɔn ca kuany kä wä cɛ kɛ näk kɛ nɛy 42 kä ro̱diɛn, kä mɛn ti la mɛn Kenya. Jalɛ wee gua̱th ŋa̱ri kiɛ gua̱th kɔn la pa̱t ni la ka lat kɛ thi̱n, lo̱ la wee thi̱n. Kɛ wäär cu, kɛ ni cia ŋa̱r lat kɛ la lat kɛ wäär kä club ni. Jɛn bɛ wä thi̱n gua̱th mi bɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ nyam bɛ naŋ dhɔrɛ bɛ jɛ wä näk kɛn gua̱th mɔ. Ɛn wut mɔ tɛmɛ ca jɛ kɛp ɛ kumɛ Kenya ca lath rɛy thi jiɛn. Tëëkɛ ti ca kulɛ jek duel dan ɛn mɛ la dhɔrɛ kiɛ dhɔrɛ mɛ dan ɛn tëë thi̱n. Gua̱th dan la mɛn la kɛ wian näk thi̱n. Ɛn gua̱a̱th dan tëë thi̱n kiɛ rɛy dhuaar nɔmɔ mi ci police ci kɛ wä thi̱n ɔ ca mobile da̱ŋ bädäk ca kɛ jek dhɔrɛ, kä ca sim card ni ti la na yɔt kɛ kɛ ti 24 ca kɛ jek dhɔrɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛn bä ca laptop ni ca kɛ jek bä ɛn dhɔr dan tëë thi̱n. Kä laptop tɔ̱tɔ̱ kiɛ laptop ti la computer ca kɛ jek kä jɛ. Ɛ nyɔk ca yam ni kiɛ sakin ti ŋuan bä ca kɛ jek bä rɛy duël dan tëë thi̱n. Ɛ lo̱ kɛn sakin ni kɔn ti la mɛn la ka ŋuk kɛ kɛ mi cɛ ran cɛ jɛ näk bɛ jɛ ŋuɔk kiɛ bɛ jɛ thim bɛ jɛ cu kap kɛ ki̱th bɛ jɛ ɔ yak. Duël ɛ bä ca ki̱th ni, la bɛ̈k ni mɛn tiɛn in kɔn ca kɛ jek thi̱n. Ci kɛ an bɛ̈k ni tin kɔn kui̱di kɛn ca kɛ jek rɛy duël ɛ. Ca tiɛɛk ni bä, ca kɛ jek bä rɛy duël la tiɛɛk ni mɛn tin kɔn cɛ näk. Ca puɔ̱ny mɛn bä pa̱nykiɛn bä ca kɛ näk. Ɛn gua̱th mi ca bɛ̈k ni kiɛn ti cuɔp kɛ wäär ɔ ca kɛ jek rɛy duël ɛn wut ɛmɔni. Puɔ̱ny mɛn ti la näk ɛ, ca kɛ jek lo̱, cɛ tha̱a̱ŋ in cɛ kɛ ɔ yak duŋni ɔ ca tha̱a̱ŋ in ca kɛ jek dhɔrɛ ti cɛ tɛt piny. Ɛn wut ɛmɔ, ca lat ɔ jɛn, mɛn 42 cɛ kɛ näk duŋni ɔ näk ɛ näk kɛ kiɛ luɔt kä mɛ näk kɛ gua̱th ɛmɛ ca lat ɔ jɛn, tëë kɛ mëë danɛ ci tuɔɔk, ŋäc kɔn ɛmɛ ci rɔ lat kɛ mëë thaar kɛ jɛ ruɔ̱n 2023, bikɛ jɛn ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Tëëkɛ pastor mi ŋäc yɛn mi can lat kɛ gua̱a̱th ëëdan kä Kenya. Pastor mɔ cɔalɛ Mackenzie. Ɛn pastor mɔ cɛ ni cɛ Kenyan ti cop kɛ 400 cɛ kɛ näk. Jɛn ɛ pastor lo la na jiök ɛn ɣöö i̱ canɛ thɛɛk kɛ mi̱eth. Jɛn gul go̱r ɣöö lätdɛ, mɛn cɔal kɛ nyiŋ wal kɛ jɛ, cuɛ ni ti ŋuan ti cop kɛ 400 cuɛ kɛ näk. Kɛ ni ti ŋuan la ja liŋ kɛ piny in go̱o̱k ka̱a̱cni ti fake prophet. Mi ca wee go̱o̱k ka̱a̱cni ti la kɛn di jiäk lät kiɛ bikɛ naan näk ca ja liŋ kɛ. Wut ɛmɔ cua jɛ yiɛn. Cua jɛ yiɛn ɛ kumɛ Kenya mëë ca nɛy ti 400 ti cɛ näk ca kɛ jek rɛy puɔ̱li. Kɛ ɣöö jɛn wa tha̱a̱ŋdiɛn, tölɛ ni ŋuakiɛn la gaat in tiɛn tin kɔn tin thäk kɛ mi̱th kɛ ɣöö jɛn wa thop ni kɛ käm ni kɛ cɛy tin. Nɛy ti ŋuan, nɛy ti 400 ti cɛ näk, kä ji̱ Kenya kiɛ kä Nairobi ti la ji̱ luaak Kuɔth kiɛ nɛy ti kɔn tin pal kɛ luaak Kuɔth kɛ ɣöö jɛn cɛ lɛp kɛ luaak Kuɔth mi la luaak Kuɔth mi pal na thi̱n. Ce̱tkɛ mɛ ti kɔn kɛ gök ti ŋuan ti ci lɛp ɛ tämɛ kɛ lueek kuthni kä Gambɛlɛ, kiɛ kä South Sudan kɛɛliw. Ɛn ɛmɛ wut ɛmɛ mi cɔal Mackenzie kɛn jɛn wut ɛ dan cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa kɛn ti kɛn kɛ maar, kɛ kui̱ kɛn tin kɔn näk kɛ na kɛ kui̱ wal kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ca jek kɛ jɛ wa jɛn wänä ni rɔɔdɛ ɛn tämɛ ca jɛ jek. Cɛ nɛy ti 42 ti män kä rɔ̱diɛn cɛ kɛ näk. Kä ci Mackenzie mɛ mi la pastor kä jɛn wa tëk mi cɔal International Church. Cir mi jɛn ciötdɛ dan la ciöt luaak Kuɔth mi cɛ lɛp ni wal ni kɛ ruɔ̱n 2021 kiɛ ruɔ̱n 2023. Ɛnɔ wa lɛp luaak Kuɔth mi ni kɛ gua̱a̱th mi cɛ wee wa cɛ nɛy ti ŋuan cɛ gul näk ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ thuk. Kua jɛ lɛ payp ŋa̱c kɛ gua̱a̱th mɛ cɛ nɛy ti 200 cɛ näk kɛ nhiam cɛ wä ni kä 400. Ɛnɔ kä näk ɛn gaat kä lar jɛ ni ɣöö na thäk kɛ mi̱th ɛ la ɣöö bi buɔth bɛ ji̱ näk i̱ bi kulɛ jek yɛn ɛ Yecu kiɛ bi jek kɛ Jesus. Ɛn ɛmɔ cɛ ni ti 400 cikɛ li̱w kɛ kui̱dɛ ca rɛy thi̱n jiɛn tämɛ kɛn mɛn kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ci kɛn lat mi ci kɛn lat kɛɛl. Ɛn tämɛ ca wut ɛmɛ ca jɛ kɛ pan, wut ɛmɛni kɛ ɣöö jɛn cɛ mɛn 42 cɛ kɛ näk kä jɛn tëëkɛ liŋ kɛ jɛn pastor dan. Ɛn te rɛy mɛn ca yiɛn mɛn te rɛy thi̱n jiɛn kɛn diaal ka rɛy thi̱n jiɛn ɛn tämɛ. Ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɣöö cua pek kɛ luaak Kuɔth mi wä yɛn thi̱n kɛ ɣöö nɛy diaal a ti näk kɛn mɛn kiɛ näk kɛn nɛy ti kɔn tin guurkɛ. Ca jɛ kula liŋ kɛ nɛy kɔn la Nuɛri kɛ ɣöö ruac na i̱ ŋak ruacɛ kɛ thok mi ca liŋ thok mɔ thok cɛytɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bikɛ wi̱cdun bi kɛn naŋ kɛ jɛ. Mi ca wi̱cdu ca naŋ kɛ thok bi kɛn yɛ sacrifice kiɛ bi kɛn yɛ naŋ a lo̱o̱ bi kɛn yɛ näk kɛ kuth kɛn kɔn pal kɛn kɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ dit nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn in kuec kɛn Nuɛr Online TV. Kä mi ji̱ ram mi ŋäc channel mi nuɔ̱n bä go̱rɛ ni wä ji̱n bi mɛn dan in gui̱ci la cuɔ̱ŋ bi ja gɔ̱r piny mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Di jiök ni wä ku notification bell ku jɛ tuany kiɛ ku subscribe mi kɛn subscribe bia tekɛ mal. Ɛ jɛn lɛ dan di kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Bye bye.